Pada kemana nih? Mana si Komo katanya mau nemenin gua parkir. Gua mau pulang bingung malu. Penjamin belum terkenal bisa. Apa gua tidur di sini bae ya? Punya penjagain warung gua toin. Tempat tenang. Aku tidur di sini beda. Bodo amat ah. Ngomel-ngomel tuh hati-hati. Sini, tidur sini udah gua. Nah ini nemenin gua. Yam, yam. Emang lu doang yang nemenin gua. Pokoknya doain gua ya, biar banyak rezekinya. Nanti kalau gua jadi orang gedean mah, gua bikin kandang lo. Kurang kayak kandang Barbie mah. Doain bae yam, yam, yam. Doain. Ini tidur lah. Mandi lagi, ada air nih. Jadi mana gue? Mandi di situ gue. Ya. Toilet, toilet. Lah, air gua mana ini? Perasaan gua udah taruh dah. Udah gua bawa. Eh, lo. Bener-bener lo. Segala mandi di situ. Mana pakai air gua lagi? Lah, bukan ini air tadangan hujan, Mbak? Tadangan biji mata lo. Kalau mandi di sumur. Kalian gantiin air gua tuh. Oh, boleh, mandi di sumur. Jangan panjang-panjang tangan aja lo. Wah, orang kita mah nanya doang begundal. Hati gua baik. Bikin saya kopi. Ya. Atuh, biar sentuhan. Ya ilaha illallah, bekas aja bukan dirapihin. Emang gara-gara si Komo nih. Bocah bengal diajak-ajak kemari nih. Nih, gua nih, taruh mana? Taruh besok, no, no, situ, ya, situ. Kopi udah jadi belum? Baru gua aduk nih. Hah, elah, naruh di sini. Bikin orang jalan baik. Tuh. Nah, ini baru kopi. Kopiku kental, musikku keras, kopi cuci muka. Wis, wis, wis. Lah, kopi bukan diuyup buat cuci muka lo. Hah, gila, Mbak. Biasa kita, biasa di sono. Jadi keren-keren. Lu elah. Lah itu ngomong-ngomong lu semalam emang apa tidur sini bukan tidur di rumah lo? Saya masih malu, Mbak, pulang ke rumah. Soalnya kita udah pernah ngomong dulu sama keluarga. Lah emang apa? Kalau belum terkenal jadi anak band, saya kagak mau pulang. Lah orang tuamu udah lupa kali mah. Orang tua mah asal anak pulang juga udah seneng banget. Lah iya benar situnya, Pak. Ya bagaimana ya, Pak? Ya bapak cuma bisa bilang ngomongin doang. Gitu. Itu mah terserah lu. Iya, Pak. Mbak, ngomong-ngomong, kalau saya tiap malam tidur di sini boleh kagak? Tidur di sini? Boleh. Daripada lu tidur di mana-mana. Ya kalau di sini hitung-hitung jagain warung gua. Yang bener nih, Pak nih. Ya udah tidur di situ. Kalau tiap malam mah. Oke, kalau begitu mah. Kita mau berangkat parkir dulu ya. Duitnya kumpulin, jangan buat poya-poya bae lo. Ya, yang namanya duit, Pak, anak muda. Tapi di sini mah ntar, tenang. Saya bakal kumpulin duitnya. Udah siang bener nih. Ntar parkiran orang jagain. Saya parkir dulu ya, Pak. Ya, hati-hati ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Salam. Aduh. Oh, sari-sari ya lo. Baru kesini. Ini saya lagi libur pegawai, bingung saya mau ngapa-ngapain di rumah. Lah enak libur pegawai mah. Pak, itu tuh Pak tuh. Apa? Kejakan saya es Korea itu tuh yang warna kuning tuh. Yang mana? Itu tuh yang kuning tuh yang ada gambar duriannya. Yang ini. Ya, Oh ini. Ya. Ntar gua kerjakan. Bisa, bisa. Suara ondel-ondel di mana tuh, Pak? Itu, dengar di kuping itu dengarannya. Iya, di kuping mah, saya kan dengerin kuping. Ah, lu di hidung. Bukan denger di hidung. Tuh, Kan begini, Pak. lah, Panas. itu es Korea kan itu. Yang lu pesan. Bukan begini es Korea mah di mana-mana gak. Ini namanya es mah, pakai es. Ah, so tau lo. Lah gua bilang siapa begitu? Lah gua dia dulu pernah ke ke Korea. Ih, bukan begini. Bapak kan orang tahu saya. Saya begini-begini gak, Pak. Kerjaan saya emang ngerti tentang masakan, tentang minuman. Ya aku bilangnya begini, Korea lu pasar tinggal juga cater belum pernah ke Korea. Ya dah, iya begini dah nih, es Korea tuh. Iya begitu, panas. Emang gua bilangin gitu. Ngomong-ngomong, si Adun, cucu tukang bubur, semalam tidur sini. Tidur di sini. Iya. Mau cucian, air cucian piring mau dipakai buat dia mandi. Cuci piring dipakai. Iya, apa gua mah. PA amat bocah ya. Sekarang bocahnya di mana? No, parkir. Ya udah dah, kalau begitu mah saya nemenin dia dah. Saya udah janji aja nih kalau misalkan dia parkir di Indomar, saya temenin. Nah, kebeneran banget ini. Saya lagi pre kerja. Saya temenin dah ya. Lah itu es lo. Siapa yang minum durian panas? Lah. Bapak minum dewek. Lah tekor atuh gua. Jajalin buatan bapak enak apa ora? Ya iya ya, es Korea yang begini. Es Koreanya yang ora enak apa lidah guanya ya? Beh. Air apa ini? Tak apa apa ya? Basah gini gua. Beneran enak mau datang. Mana ini jatah gua yang kemarin? Ya, ilah. Pantat lu gua belum nyampe ke balai, duit balai ngomongnya. Mana jatah gua? Tuh, bagian lu. Oh, Buset, apa ini goceng? lah emang sisa tinggal Amat, segitu. lo kemarin kan banyak banget dapatnya wok. Lo kan gue dibagi goceng ini. Lah emang sisa no tua no paling banyak mah. Lu gua bae lu mau melin. Sama lo ora gua mah. Lebih ini bulan anak pengen jajan goceng murah cukup pisan gua. Ayo bodo amat tanya dewek sudah lah. Kalau gua bae lu salah-salahin. Tai banget lo lah. Bodo amat. Di mau tahu kan no, duit mau gua pakai mancing seperti jama. Kira mah, duit gua nipu tembok manjang. Bukannya manjang hancur pisan. Bodo amat. Udah habis ini, bikin dekat apa juga. Wah, moy, moy. Gimana? Ya, lumayan lah, moy. Gua udah bisa nabung. Mantap. Kopi-kopi es. Udah tenang, udah slow. Aduh. Tadi kata Bapak Toing, lu tidur di sana ya? Iya. Mana gua pernah aja gua pakai mandi. Lu PA itu boleh itu sama dia. Boleh. Kasihan kali dia sama gua. Tumben banget biasanya aki-aki ngegas baik. Gua, dia kasihan sama gua, harus banyak pulang dulu temen gua, kalau gua sukses. Kata dia, hitung-hitung jaga warung. Bener-bener itu aki-aki. Ya, namanya juga aki-aki. Jadi udah boleh lu? Udah boleh. Udah minta izin? Udah minta izin gua bilangin, Mbak, tolong saya tidur di sini ya tiap malam. Boleh kata dia. Iya bagus dah kalau begitu mah daripada lu bingung kan tidur di mana. Iya. Tumben itu hati-hati. Kasihan kalau gitu. Ke depan lu dah, jaga parkiran. Udah, Kalau mau ngopi pesen be. siap. Lo. Katanya orang punya duit baik lo. Gila lah ada di Indomar ini lo. Gua mau kesini, di gue numpang adem, moy. Numpang adem di sini. Numpang adem no, di sumur. Mongol yang di sumur, yang gede pala doang, kayak bocah kurang jajan. Tapi ngomong-ngomong panas juga ini ngelekam. Makan es Pak Botoing yuk, jajan jajalin. Ya kan kata dagang es Korea. Wah, jangan dah, jangan. Gua udah dari sono. Ah, gua kesegen minumnya. Takut. Jangan dah. Takut. Nih. Woi. Ya, siap. Ah. Nih, kalau ke Bapak Toing mah, mesen kopi aja udah aman kita. Si Adun ini makanya gua di sini yang nemenin dia parkir. Si Adun yang bocah balor. Iya. Jangan dah pokoknya jangan minum es Korea dah. Jangan dah. Bang. Kemana parkir di sini lo? Pengurusan lu. Oh, kawasan gua nih, lu kok parkir ngomong dulu sama gua. Kalau warga bayar mah jangan bayar, Bang, yang pelotot-pelotot. Udah besok jangan mau ke parkir sini lagi lo. Awas lu parkir sini lagi lu. Bilangin ini nyolot lu. Ya udah jangan pelotot-pelotot, Bang. Eh, besok mau langkah. Tahu no orang. Kagak mau bayar parkir mah pelotot-pelotot. Udah habisin besok gua kalau parkir. Apa sih? Tahu. Udah, biarin. Udah, slow aja, slow. Udah, slow. Udah, gua parkir dulu ya. Jangan diambil lagi, Bang. Ya, ya.